Yén kéto tata wedanan dané, nang gegareng beli matur. Mirib patut utuh. Daging mami. Sané wau bingah tur titiang suba bawan Palungguh Gusti. Wah, cek jatuh. Tan bina sakadi Sang Hyang Surya sinaput déning bina. Menawi wénten susuk ketelan titiang mawecana. Sujatira Sang Kinarya Ragil. Wus mawecana. Cerakan kupita mangkin. Titiang parekan Palungguh. Luir satepung pinarayuda tan salah tenda kangge rayakena mangkin. Atepung makeber salah baturan paman. Inggih napi punika yén tuk dikangkat mawecana, Palungguh? Mapan sotanikanang wawa paman. Kanuwenangan napi? Sotaning sang wawa dadi manca ngabih inggih Ida Sang Prabu sing bakal dadi ri panangkaning suka lawan duka. Tan surut-surut akirti mararikanang jagat raya. Jiwa pramana pinaka tok lamakane kasidan. Nitya kala patut Palungguh Gusti micayang nadap kekertan jagat pitui uripe lemas. Amrih sukan ingkang wonten ingkang awak maka sedana. Pira katingalang lawas sira pang. Sira Sri Narada. Agia angamit sira ratna mangalih pinaka parameswara. Wih. Ada lantas kayun Ida Sang Prabu. Nah. Bakal ngamit Ida Dyah Ratna Mangalih, tur pangarencana suba. Nah. Kéwala makawéh parjana, natan sapaksa lawan sira Sri Narada. Dadi liu pajake sing satinut tekéning pamargan Ida Sang Prabu, rikalaning Ida bakal ngambil Dyah Ratna. Apa jata nimitané? Apan sira Ratna Mangalih anak nirang sira walu naging kirang. Nah, ning awining sing jadon lén. Apa to? Mapan Dyah Ratna Mangalih sing jadon lén. Kan ya Dyah walu patén kirang. Panglarakan liak disti luh anerang jana abjah kakena wong tan. Tuh, tuh. Oh. Ida Dyah Ratna Mangalih kaputra olih Ida Dyah Walu Nanda. Ané suba kalokah nglarang Darma Weci, nyakitin ané sing lahlih, tur mamati-mati lawan watak manusa. Duh, ngawinang dadi liu panyakit. Benar. Nimitanian gatin ulun dateng aning raja pinaka pradipian ikanang parajana. Nah. Mapan dané dadi pradidian jagat, dadi aspirasi, nampung aspirasi banjaké. Punapi? Nimitanian wani sira Naréndra ngametrayah dadi bener. Dadi sing dadi payu bakal ngambil Ida Hyang Ratna Manggali mada tempatin Ida Sang Prabu. Artiné lamarané dibatalkan. Dibatalkan. Nggih. Katining ulun juga bepraya angwalikakena sira Ratna Manggali marang kanang jagat sira. Mangkin Palungguh Gusti utus jaga pacar waliang Ida Hyang Ratna Manggali. Yogya. Purun. Wani. Jiwa pramana pinaka toh lamakaning sida ketai kanang jagat Kediri diraja paman. Ayo, yén asapunika kadi pakayun Palungguh Gusti, wangiang titiang ngiring nyarengin Palungguh Gusti. Niki antuk, niki antuk Gusti. Niki antuk. Sampun waliang kok dira. Niki carane. Tukang gong bang dalem. Masih terus lagi ngetuk ke pasih. Ayo wong ayo yo ya ayo kita. Mangke juga gatel ulun bepraya dateng mararikanang pan. Mararikanang karang kaputrian. Kénten. Nggih, yén sampun kénten mabaos. Tiang wantah sairing terus pulang. Maka dateng tuli karung. Ya, Gusti. Terus, matur sairing. Ampun, ya. Mane pagi jagat. Sampun rauh niki ring ancak saji ning karang kaputren. Enak pada sigra tangkil. Terus, mamarga. Bocah iki lan tomose do beli lemenan. Tuh, tuh, yén kéné, yén kéné kayuan ijo-ijo malih saéné wong ngono kéné Sang Prabu. Tuh, Sang Prabu. Dun. Beli kasal suba tangkil ka karang kaputrian. Aman. Goda-goda grebus menanti. Oh, paman, kecunduk ajak panyeroan. Oh. Ajak Nyoman. Nyoman. Lén. Lén. Tumbén Nyoman tepuk jeg jegég-jegég. Lén, Nyoman tepuk jeg nginep-nginep. Eh, jegég-jegég. Oh, jegég-jegég. Ah. Nu sing Nyoman inget. Inggih, untuk apa tuh? Ih, tidak, kadang bareng ajak masuk SMA. SMA, oh, bukan. SMP bareng. SMP bareng, SMA. SMA, SD bareng, sih. Kan waktu istirahat kan gua. Kadang ajak Nyoman ke kantin beli bakso bareng kok. Oh, di kantin. Belum bakso. Ini nyablok-nyablok bareng sekarang kayak. Oh. Yo, nyablok-nyablok, pegerah aja cicing, kan kenyah gitu bungut yo. Man, kamu tahu kan perbedaan Apa? diriku dengan dirinya? Apa perbedaan? Ya, dirinya. Ada yang gak malu-malu amat, oh. Apa perbedaan belinya? Kamu tahu gak perbedaan bintang dengan diriku? Apa perbedaan bintang dengan diriku? Kalau bintang di atas langit, Man. Kalau aku? Di hati. Kapal lewat. Dah buku ya mana bungut ya kan gitu. Aing besebuk bungut sing rayu, kalau sing saja. Kan. So, cing rayu, coba cing rayu. Saja patut jujur. Dia yang saja patut jujur. Nah, mana sing berbeda yo ajak. Beda. Yo butuh ke ini, butuh bilang stres. Stres. Oh. Yang ini. Butuh kamu, butuh kamu. Tapi hidup. Terus, mangda nénten napi unek-unek kalumpur niki mangkin sampun. Yayat niki rakriana pada dateng ri seni. Awagan, awagan titiang Ratu Agung Istri. Titiang rakriana Patih Mantri. Rauh tangkil ring ajeng. Aduh, sira rakriana Patih. Kadiangku, apa juga dia, para kawan ini? Ai, titiang aja baos hidup lagu ini. Nah, Paman.